faut chanter un chant pastoral, invoquer Pan, dieu du vent d'été. Je garde mon troupeau et Sélénis le sien, à l'ombre ronde d'un olivier qui tremble. Sélénis est couchée sur le pré, elle se lève et court, ou cherche des cigales, ou cueille des fleurs avec des herbes, ou lave son visage dans l'eau fraîche du ruisseau. Moi, j'arrache la laine au dos blond des moutons pour en garnir ma quenouille. Et je file. Les heures sont lentes. Un aigle passe dans le ciel. L'ombre tourne. Changeons de place la corbeille de fleurs et la jarre de lait. Il faut chanter un chant pastoral, invoquer Pan, dieu du vent d'été. Bergeronnette, oiseau de Kypris, chante avec nos premiers désirs. Le corps nouveau des jeunes filles se couvre de fleurs comme la terre. La nuit de tous nos rêves approche et nous en parlons entre nous. Parfois nous comparons ensemble nos beautés si différentes, nos chevelures déjà longues, nos jeunes seins encore petits, nos pubertés rondes comme des cailles et blotties sous la plume naissante. Hier, je luttais de la sorte contre Mélanto, mon aînée. Elle était fière de sa poitrine qui venait de croître en un mois. Et, montrant ma tunique droite, elle m'avait appelée « petit enfant ». Pas un homme ne pouvait nous voir. Nous nous mîmes nus devant les filles, et si elle vainquit sur un point, je l'emportais de loin sur les autres. Bergeronnette, oiseau de Kypris, chante avec nos premiers désirs. Je suis aimée des petits-enfants. Dès qu'ils me voient, ils courent à moi et s'accrochent à ma tunique et prennent mes jambes dans leurs petits bras. S'ils ont cueilli des fleurs, ils me les donnent toutes. S'ils ont pris un scarabée, ils le mettent dans ma main. S'ils n'ont rien, ils me caressent et me font asseoir devant eux. Alors, ils m'embrassent sur la joue, ils posent leur tête sur mes seins. Ils me supplient avec leurs yeux. Je sais bien ce que cela veut dire. Cela veut dire « Bilitis chérie, redis-nous, car nous sommes gentils », l'histoire du héros Perséus ou la mort de la petite Hélé. Ombre du bois où elle devait venir, dis-moi, où est allée ma maîtresse? Elle est descendue dans la plaine. Plaine, où est allée ma maîtresse? Elle a suivi les bords du fleuve. Beau fleuve qui l'a vue passer, dis-moi, est-elle près d'ici? Elle m'a quitté pour le chemin. Chemin, la vois-tu encore?
Elle m'a laissé pour la route. Ô route blanche, route de la ville, dis-moi, où l'as-tu conduite? À la rue d'or qui entre à Sardes. Ô rue de lumière, touches-tu ses pieds nus? Elle est entrée au palais du roi. Ô palais, splendeur de la terre, rends-la-moi. Regarde, elle a des colliers sur les seins et des houppes dans les cheveux, 100 perles le long des jambes, 2 bras autour de la taille. Comme nous l'aimions toutes les deux, nous l'avons joué aux osselets, et ce fut une partie célèbre. Beaucoup de jeunes filles y assistaient. Elle amena d'abord le coup des Kyklopes, et moi le coup de Solon. Mais elle, le Calybolos, et moi, me sentant perdue, je priais la déesse. Je jouais. J'eus l'Épiphénon, elle le terrible coup de Chios, moi l'Antithecos, elle le Trichéas, et moi le coup d'Aphroditê qui gagna l'amant disputé. Mais, la voyant pâlir, je la pris par le cou et je lui dis tout près de l'oreille pour qu'elle seule m'entendît. Ne pleure pas, petite amie, nous le laisserons choisir entre nous. Une femme s'enveloppe de laine blanche, une autre se vêt de soie et d'or, une autre se couvre de fleurs, de feuilles vertes et de raisins. Moi, je ne saurais vivre que nue. Mon amant prend-moi comme je suis, sans robe, ni bijoux, ni sandales. Voici Bilitis, toute seule. Mes cheveux sont noirs de leur noir, et mes lèvres rouges de leur rouge. Mes boucles flottent autour de moi, libres et rondes comme des plumes. Prends-moi telle que ma mère m'a faite, dans une nuit d'amour lointaine. Et si je te plais ainsi, n'oublie pas de me le dire. Mnasidika, m'ayant prise par la main, me mena hors des portes de la ville jusqu'à un petit champ inculte où il y avait une stèle de marbre. Et elle me dit, « Celle-ci fut l'amie de ma mère. »
je sentis un grand frisson, et sans cesser de lui tenir la main, je me penchai sur son épaule afin de lire les 4 vers entre la coupe creuse et le serpent. Ce n'est pas la mort qui m'a enlevé, mais les nymphes des fontaines. Je repose ici sous une terre légère, avec la chevelure coupée de Xanthos. Qu'elle seule me pleure, je ne dis pas mon nom. Longtemps nous sommes restés debout et nous n'avons pas versé la libation. Car comment appeler une âme inconnue d'entre les foules de l'Hadès ? Je suis allée avec Plango chez les courtisanes égyptiennes tout en haut de la vieille ville. Elles ont des amphores de terre, des plateaux de cuivre et des nattes jaunes où elles s'accroupissent sans effort. Leurs chambres sont silencieuses, sans angle et sans encoignure, tant les couches successives de chaux bleus ont émoussé les chapiteaux et arrondi le pied des murs. Elles se tiennent immobiles, les mains posées sur les genoux. Quand elles offrent la bouillie, elles murmurent « bonheur », et quand on les remercie, elles disent « grâce à toi ». Elles comprennent le hellène et feignent de le parler mal pour se rire de nous dans leur langue. Mais nous, dent pour dent, nous parlons lydien et elles s'inquiètent tout à coup. Eau pure du bassin, miroir immobile, dis-moi ma beauté. Bilitis, ou qui que tu sois, Thétis peut-être, ou Amphitrité, tu es belle, sache-le. Ton visage se penche sous ta chevelure épaisse, gonflée de fleurs et de parfums. Tes paupières molles s'ouvrent à peine, et tes flancs sont las des mouvements de l'amour. Ton corps, fatigué du poids de tes seins, porte les marques fines de l'ongle et les taches bleues du baiser. Tes bras sont rougis par l'étreinte, chaque ligne de ta peau fut aimée. Eau claire du bassin, ta fraîcheur repose, reçois-moi qui suis lasse en effet. Emporte le phare de mes joues et la sueur de mon ventre et le souvenir de la nuit.
J'attache à tes mains légères tes crotales retentissants, Myrinidion ma chérie. Et à peine nue hors de la robe, tu étires tes membres nerveux. Que tu es jolie, les bras en l'air, les reins arqués et les seins rouges. Tu commences. Tes pieds, l'un devant l'autre, se posent, hésitent et glissent mollement. Ton corps se plie comme une écharpe. Tu caresses ta peau qui frissonne et la volupté inonde tes longs yeux évanouis. Tout à coup, tu claques des crotales. Cambre-toi sur tes pieds dressés, secoue les reins, lance les jambes et que tes mains pleines de fracas appellent tous les désirs en bande autour de ton corps tournoyant. Nous applaudissons à grands cris, soit que, souriant sur l'épaule, tu agites d'un frémissement ta croupe convulsive et musclée, soit que tu ondules, presque étendue, au rythme de tes souvenirs. Elles dansaient l'une devant l'autre, d'un mouvement rapide et fuyant. Elles semblaient toujours vouloir s'enlacer et pourtant ne se touchaient point, si ce n'est du bout des lèvres. Quand elles tournaient le dos en dansant, elles se regardaient la tête sur l'épaule, et la sueur brillait sous leurs bras levés, et leurs chevelures fines passaient devant leurs seins. La langueur de leurs yeux, le feu de leurs joues, la gravité de leur visage étaient trois chansons ardentes. Elles se frôlaient furtivement, elles pliaient leur corps sur les hanches. Et tout à coup, elles sont tombées pour achever à terre la danse molle. Souvenir de Mnasidika, c'est alors que tu m'apparus. Et tout, hors ta chère image, me fut important. La nuit s'efface, les étoiles s'éloignent. Voici que les dernières courtisanes sont rentrées avec les amants. Et moi, dans la pluie du matin, j'écris ces vers sur le sable. Les feuilles sont chargées d'eau brillante. Des ruisseaux à travers les sentiers entraînent la terre et les feuilles mortes. La pluie, goutte à goutte, fait des trous dans ma chanson. Oh, que je suis triste et seule ici. Les plus jeunes ne me regardent pas, les plus âgés m'ont oublié. C'est bien, ils apprendront mes vers et les enfants de leurs enfants. Voilà ce que ni Myrtalê, ni Thaïs, ni Glykéra ne se diront le jour où leurs belles joues seront creuses. Ceux qui aimeront après moi chanteront mes strophes